Makanya saya mohon sekali, jadi hubungan dengan Allah itu nomor satu itu syukur. Syukur itu di atas takwa. Di Quran itu ada fattaqullaha la'allakum. Jadi takwa itu supaya ke derajat syukur. Karena tadi lah, cobalah dilatih. Saya pernah ngecek orang yang sekarang dugem menikmati maksiat dengan orang yang takwa mensyukuri tidak maksiat, itu nikmatnya itu masih tinggi nikmatnya orang yang syukur karena berhasil meninggalkan maksiat. Makanya kamu yang syukur bengi-bengi seradi duit ning kamar wudu bariku ngelamun cucu besok yes alhamdulillah gak maksiat. Kira usah bayangno terus tahajud qiyamul lail iku para habaib para ulama wis kira ramakome lah seperti itu. Cukup ramakome. Tangi turu seradian piring wis alhamdulillah. Sing gampang-gampang ya. Dan itu memang ajarannya Nabi. Jadi Nabi itu kalau bikin ajaran itu orang sing asbaha aminan fi sirbi sesokoe mu'afan fi badani indahu kutu yaumi faka annama khizat lahu dunya bi hadafiriya. Jadi David bayangkan itu man asbaha aminan fi sirbi ngontrak ya ora diusir sing di omah, kumpul mertua ya ora diusir mertua, kumpul bojo ya ora diusir bojo, aminan fi sirbi mu'afan fi jasadi urip nak guyu do banter wis bengak-bengok indahu kutu yaumi dina iku iso mangan iki wis faka annama khizat lahu dunya bi hadafiriya. Anggap ae itu di sak donya. Lha wong paling sugih gawe kolam renang paling 100 meter persegi. Kowe ndelok laut renang sak kapoke. Pokoke urip kuwi sing gampang itu. Kok senengane repot to? Senengane repot. Pokoke kula kepengin niku jenengan syukur lah. Pokoke lho nggih malah niki pokoke niki kampanye syukur lah. Pokoke karena tadi coba yang biasa donga-donga itu dikurangi lah. Syukurnya dulu yang lho sampean tak arani doa yang mandi itu dimulai apa? Asana Allah. Tinggi mana doa dengan syukur? Syukur. Nabi itu kalau berdoa itu nyifati Allah panjang sekali. Alhamdulillah hamdan katsiran terus wa hamdan wa fi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika azimi sultanik la nuhsi sana'an 'alaika anta kama athnayta 'ala nafsik antal muqaddim wa antal muakhir. Wus panjang. Sampean kan gak muqaddimah suwiti. Dungane sing wis gak dia 13 kalau kan sering mau ikhya itu kalau muji pangeran itu sampai lupa Imam Ghazali saking panjangnya. Taman delok donga-dungane Nabi itu kalau muji Allah itu panjang sekali dungane sithik nak jenengan muqaddimah alhamdulillah rabbil alamin sampai angob pas donga ya Allah ya Rabbana temenan blas gak dia 3. Jadi saya mohon sekali, agama ini harus bifarohin wasukurin. Kalau dungo yang paling kalau kenang sama yang Mbak Mun gini, Gus Farihi namuna amin. Semuanya kita itu, pokoknya senang. Makanya kalau suwun pokoknya beragama terus senang. Rodi itu bila rodi itu kalau anak maknanya marem lah, marem di pangeran Allah itu marem. Atau Sayyidina Ali lah, kafani izzan antakuna li robban, wa kafani fakhran anakuna laka abdan. Pun Gustin tak bangga kulo jadi manusia, mergo pangerane jenengan. Cara di pangeran Fir'aun kan yo ribet wae. Mati tenggelam dadi ton. Terus wa kafani fakhron an akuna laka abdan. Kula nu seneng banget mergo dadi kawulane jenengan. Sale dadi kawulane presiden ya iso coplok. Kawulane menteri kadang ketangkep KPK. Kawulane wong sugih kadang bangkrut. Ribet kan? Makanya beliau ngendikan kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhron an akuna laka napa abdan. Terus ini kalau rati provokatif loh. Semergi zaman akhir sampai pandemi ngeten ora syukur ribet. Setelah saya jadi kiai dan penelitian, saya itu berkali-kali didatangi dokter, tentara, juga polisi. Mereka sering bilang gini, Gus saya ini dokter negeri. Saya ke NTT, ke Papua, karena saya muslim, berkebutuhan Islam, maka dibikinkan musola, dibikinkan masjid. Kalau kiai tidak bisa, bikin sendiri urunan mau narik siapa itu. Mau narik tarikan di jalan yang mau nyumbang siapa. Tapi kalau kebutuhan negara karena tugas negara ya difasilitasi negara dan tidak dianggap misionaris karena negara. Begitu juga di beberapa negara yang non muslim kayak di Argentina, di Venezuela itu ada masjid, ada kajian Islam ya karena duta besar dan itu aparat negara.
Disinilah kearifan para ulama berkoalisi dengan umarok dengan makna yang positif bahwa agama ini harus ditopang umarok, sistem negara. Tentu di situ ada tentara, ada polisi, ada macam-macam. Kita sebagai kiai juga nggak berdaya di depan para bandar narkoba apa-apa kalau nggak ada BNN. Kita mau apa dengan korupsi kalau tidak ada KPK? Sehingga kearifan para guru-guru kita, mulai Mbah Maimun, bapak saya sendiri, NU, Muhammadiyah, semua ormas-ormas Islam itu pasti maulah kerjasama. Karena kita siapa ya? Kalau tidak kerjasama. Dan di antara pesan Rasulullah SAW adalah yaduwahi ma'al jamaah. Jadi apa ya, kebersamaan itu sudah berkah. Fa inna yadawahi ma'al jamaah. Jadi berkah. Lalu kenapa saya kalau ngaji bawa kitab? Ini agak sebetulnya itu lazim. Lazim itu suatu yang harus. Tapi karena kelamaan mubalek itu tidak pakai kitab. Seakan-akan bawa kitab itu yang aneh. Sebenarnya aneh mereka. Karena begini logika simpelnya ya. Umat Nabi ini berhak dapat apa coba? Berhak dapat warisan yang paling luhur, paling hebat, paling jernih. Apa itu Quran dan hadis? Pertanyaannya, siapa yang paling punya hak otoritatif untuk menerangkan Quran hadis? Ulama. Ulama yang mana? Ya yang kapabel, yang sudah diakui dunia kayak Imam Ghazali, Imam Bukhari, Imam Syafi'i. Artinya kalau kita tidak pakai materi itu ulama mendapat pikiran kita, bukan mendapat pikiran mereka. Saya ulang lagi, kalau kita tidak pakai materi yang otentik, yang orisinil, umat ini mendapat pikiran kita, bukan pikiran mereka. Maka saya berusaha supaya teman-teman atau semua umat Islam dapat pikiran-pikirannya Imam Ghazali, pikiran-pikiran Imam Bukhari, pikiran-pikiran Abdul Qasim Al-Junaidi, kejernian-kejernian Abu Yazid Al-Bustami. Kejernian itu diantaranya adalah misalnya makalah yang menurut saya itu makalah yang super. Jadi untuk ngadepi krisis karena COVID atau karena apalah, itu lama dulu sederhana sekali. Beliau punya rumus yang mungkin jarang didengungkan orang, tapi saya akan kampanye rumus ini. Al-istighna, hakikatul istighna, itu adalah al-istighna anis syai' labihi. Jadi pemenuhan kebutuhan yang sebenarnya adalah kita berusaha menghindari sebanyak mungkin kebutuhan yang sekunder, yang nggak penting. Bukan memenuhi semua yang kita inginkan. Jadi misalnya begini ya, kalau kita lapar, itu keinginan kita itu makan enak apa asal makan? Tentu jawabannya asal makan yang sehat. Tapi kalau nuruti nafsu kita, makannya yang enak, teman makan ya enak. Terus di warung yang favorit. Ini kan satu kebodohan. Kenapa untuk makan saja butuh definisi sekian banyak? Yang kita harus kecewa, warung favoritnya bisa sudah tutup. Atau kita ke sana harus macet. Ribet. Yang benar-benar arif dan bijaksana itu adalah al-istighna anisya. Sesuatu yang tidak mendesak itu jangan jadikan kebutuhan. Sehingga kalau kita puasa misalnya, semua makanan itu enak karena kita sangat lapar. Sehingga Abdul Qasim Al-Junaidi ketika ditanya, ma'idamu to'am, lauk makanan itu apa? Jawabannya lucu, alju, lapar. Kalau kamu lapar ya semuanya enak. Ini sudah mulai hilang. Kita bilang makan enak itu ya sate, ya gulai, ya pizza yang kita senang. Akhirnya apa? Untuk nikmati nikmatnya Allah itu kita jadi ribet. Apalagi yang orang-orang fasik harus ditemani perempuan yang tidak halal misalnya, atau harus ada ajudan, ribet. Nah pertanyaannya, orang yang ribet sama yang nggak ribet itu pinter mana? Pinter yang nggak ribet. Nah ini kearifan-kearifan yang mulai hilang. Lalu siapa yang bisa mewarisi itu? Ya ulama. Jadi ulama itu cara berpikir sebenarnya simple. Makanya mereka sering kalau tahajud itu, di antara makalah Sayyidina Ali paling terkenal dan yang menjadikan beliau punya derajat yang luar biasa itu adalah kafani izzan antakuna li robban wa kafani fakhran an akuna laka abdan. Ya Allah, saya ini sudah begitu mulia, begitu terhormat dan sangat-sangat terhormat karena yang menjadi Tuhan itu Engkau. Jadi rumus pertama itu karena menjadi Tuhan itu Engkau. Hanya Tuhan yang abadi, Tuhan yang pertama, hanya Tuhan yang al-awwal. Coba ya Allah, kalau saya ini punya Tuhan Fir'aun, punya Tuhan mati jadi tontonan lagi, itu kerennya di mana coba? Andai kan kita punya Tuhan Fir'aun,
Atau punya Tuhan yang asal usulnya manusia, apapun hebatnya manusia itu, kita punya Tuhan manusia itu. Tuhan yang lapar, yang kalau nggak makan mungkin pingsan, mungkin bisa kena COVID, nanti Tuhannya diisolasi, kayak apa? Makanya ketika Tuhan Allah, ya Allah menyindir ketuhanan selain Allah itu, Allah hanya menyindir dengan kalimat sederhana, karena yakulani to'am, yang kamu tuhankan itu masih makan. Artinya kalau nggak makan ya lemes. Jadi lama-lama ada orang gini, alhamdulillah tadi Tuhan mampir ke saya, kelihatannya lapar, setelah tak kasih makan sehat lagi. Susah nggak punya Tuhan yang seperti itu. Beda dengan Tuhan kita. Tuhan yang nggak butuh makan, nggak butuh minum, Al-Qayyum, zat yang berdiri sendiri tanpa butuh yang lain. Al-Awwal, sebelum ada langit bumi sudah ada Tuhan kita yaitu Allah. Bandingkan dengan Tuhan-Tuhan yang dipertuhan yang lain, yang adanya setelah bumi, misalnya Fir'aun dan sebagainya. Sehingga Sayyidina Ali pertama jadi kebanggaan apa? Kafani izzan antakuna li robban. Saya ini keren betul karena punya Tuhan yaitu engkau. Tuhan yang lahul asmaul husna, Tuhan yang semuanya punya kebaikan, punya keabadian, punya keagungan. Terus wa kafani fakhron an akuna laka abdan, dan saya bangga sekali karena saya menjadi hambamu. Kalau saya jadi hambanya Pak Rektor ribet kan, sudah tak hormati ternyata nanti tidak rektor, ya kan ribet kan, terus pokoknya ribet, jadi budaknya manusia itu ribet. Makanya ada seorang wali datang ke temannya yang jadi presiden atau jadi raja, datang ke situ karena tidak punya uang, mau minta uang karena temannya raja. Setelah sampai sana ternyata temannya ini karena orang soleh pas berdoa, ya Allah saya minta ini, minta ini, minta ini. Terus si wali tadi pulang. Ya, kenapa kamu pulang? Ternyata dia sama, masih minta-minta kayak saya. Jadi sederhana dia. Sama-sama minta kamu, minta zat yang kamu mintain katanya. Jadi dulu itu orang itu sebegitu dekat dengan Allah. Sehingga si raja ini terus ketemu wali tadi tanya, kenapa kamu menyepelekan saya? Padahal sekarang saya raja. Terus ditanya sama wali tadi, karena temannya, kalau kamu di padang pasir tidak bisa minum, dan harus minum 1 gelas, dengan ongkos kamu harus mengasihkan semua kerajaan kamu demi minuman itu. Pilih mana, minuman apa tetap jadi raja? Ya saya milih bisa minum. Saya tidak raja tetap hidup, tapi kalau nggak minum mati. Bagaimana Anda bangga dengan satu kerajaan sing la yusawi kak samain, yang tidak sama dengan segelas air. Jadi artinya terus mereka melihat jadi raja itu ya biasa, jadi presiden biasa, jadi rektor biasa, karena mereka biasa berlogika hakikatul izzah itu ya taqarrub ila Allah, yang benar-benar terhormat itu ya dekat dengan Allah. Begitu seterusnya mereka bikin paradok-paradok yang aneh, tapi itu menjadi pelajaran. Bapak saya Ki Nur Salim itu senang baca anekdot Nasiruddin Koja. Itu kalau bikin orang-orang aneh, itu dia datang ke satu pesta pakai baju lusuh, pakai sarung lusuh atau celana lusuh, sama Sohibul Bait yang punya acara dibiarin. Setelah dibiarin dia pulang pakai jas, pakai dasi, pokoknya keren, dihormatin, pakai alpat, pokoknya dihormatin, silakan. Pas dia disuruh minum, minumannya itu disokkan saja ke sakunya. Jas, kamu harus minum yang banyak karena kamu yang dihormati, bukan saya. Terus makanan semuanya diletakkan di saku, ada nggak apa? Ayo kamu makan yang banyak. Alpatnya juga gitu, dikasih sate apa? Ayo kamu makan yang banyak. Mereka tidak melihat saya, melihat kamu. Wah, akhirnya orang satu pesta itu istighfar semua, berarti kita ini salah. Terus dia pidato, kenapa kamu uang gitu? Tadi saya datang, orangnya sama. Gara-gara beda pakaian, penghormatannya beda. Berarti yang berhak dapat makanan ini jasa ya, bukan saya. Betapa naifnya kita sebagai orang, ternyata kita masih hormat sesuatu yang seperti itu, yang atribut lah. Jadi orang-orang sufi itu orang yang bisa menertawakan dunia. Akhirnya ya, pertama dia dianggap orang gila, masa jas dikasih makan, dikasih minum. Tapi secara fikih dia benar, haram dia makan. Karena pas dia datang dibiarin, setelah pakai jas dikasih makan. Berarti hakikat yang dapat rezeki siapa? Jasnya apa orangnya? Jasnya apa orangnya? Jasnya. Jadi itu orang-orang sufi, kearifan orang-orang dulu itu bisa ngelola hal-hal yang keseharian menjadi luar biasa.
Ada seorang wali melihat istrinya makan satu piring, anaknya makan satu piring. Ditanya, kalian kenyang? Wah, kenyang sekali. Melihat anaknya minum kopi satu cingkir, senang. Kalian senang-senang sekali. Wah, kalau senang dengan hal-hal yang murah bisa, ngapain harus senang dengan hal-hal yang mewah? Bodoh sekali saya. Sehingga terus mereka bisa qanaah. Qanaah itu ya hidup itu simple, sederhana. Jadi tentu saya tidak akan ngomong yang muluk-muluk, selain itu tidak bidang saya juga apa ya, kita ini butuh obat di kondisi COVID seperti ini, butuh kesederhanaan, butuh apa ya, istighna tadi. Kita harus istighna billah an ghairillah. Jadi sudah cukup bahwa Allah ini segalanya. Sehingga tadi saya dengarin himnenya Unisula, yang paling saya kagum adalah dimulai dengan kalimat-kalimat thayyibah. Di antara tugas suci Nabi Ibrahim dan semua nabi adalah wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Nabi Ibrahim itu nabi yang diberi gelar Allah. Dia adalah nabi yang menjadikan kalimat tauhid itu kalimat yang abadi. Fi aqibih, di anak turunnya, di semua generasinya, baik anak turun karena gen maupun karena pembinaan, karena pendidikan. Ini penting sekali saya utarakan karena apa? Satu kehidupan itu sebenarnya digerakkan oleh kata-kata, oleh mutu kalau orang bahasa modern. Sehingga banyak ulama mengatakan al-ibarat kutun li'ailatil mustami'in, bahwa redaksi atau mutu atau pegangan hidup itu penggerak kehidupan. Sehingga sebetulnya manusia itu digerakkan oleh kalimah-kalimah itu, oleh moto-moto itu, oleh prinsip-prinsip hidup itu. Misalnya orang Palestina itu tiap hari ke pasar gitu. Mereka ke laut itu. Ditanya, kenapa tidak takut tembak Israel? Jawabannya lucu. Kena tembak ya mati, nggak makan ya mati, nggak kerja ya mati. Ya sudah, sama-sama mati ya mendingan aktivitas normal. Tapi saya tidak menyarankan itu untuk melawan COVID. Ini cerita saja. Kamu jangan provokator itu. Karena ini wilayah sensitif. Jadi banyak orang yang poligami, kalau ditanya alasannya gitu, istri satu ya cerewet, dua ya cerewet, mendingan 4. Ya banyak ya gitu. Tapi ada yang kebalikan, istri satu cerewet saja hampir jantungan, apalagi 4, tinggal matinya kan gitu. Itu semua yang menggerakkan itu kalimat. Kalimat itu satu pegangan. Banyak orang loh yang nggak ingin jadi rektor tuh banyak loh Pak Bejo. Jangan kira semua dosen ingin jadi rektor. Melihat rektor sibuk rapat mempertahankan reputasi Unisula terus sering pegang kepala. Ngapain repot-repot? Jadi tukang sapu aja dapat gaji, ngopi, rokokan, selesai. Bodoh amat jadi rektor, mikir orang banyak. Banyak loh orang yang nggak ingin jadi presiden tuh banyak. Karena ngopi nyaman, nggak ada yang ganggu. Mau tidur sampai jam 9 siang juga nggak ada yang ganggu. Sehingga mereka melihat pegawai negeri itu gak keren, orang kok diatur jam, disiplin. Itu memang cara Allah membagi rahmat. Mau kamu apakan coba? Cara syukurnya dia seperti itu. Bapak saya dulu tuh sering ngajarin saya, diajak jalan-jalan pagi-pagi. Melihat orang ngopi, makan uduk itu bapak seneng. Kok enak jadi wong awam. Ngene esuk-esuk nyemak bocah kesel kabeh kono enak ngopi rokokan. Bapak kadang iri sama orang awam itu iri. Sudah gitu berharap masuk surga kan enak sudah gitu. Tahu-tahu mati, tidak tahu ke surga apa ke neraka ya tidak tahu. Jadi nah orang dulu itu orang yang bisa mensederhanakan dunia. Sehingga ya sudah cara bahagia. Makanya saya alhamdulillah saya ini kerjasama sama UII sama beberapa kampus. Memang amdan itu sengaja. Kampus itu ya punya sistem yang nggak bisa mewakili sistem kiai. Kiai juga punya sistem yang nggak terwakili oleh kampus, juga sebaliknya saling melengkapi. Saya sering ketemu rektor UI, rektor kampus-kampus Islam. Mereka cerita, Gus pendidikan pondok harusnya dimodernkan gini-gini. Saya bilang, kalau pondok modern kayak kampus itu nanti saya ketemu Allah tidak bisa jawab. Kenapa Gus? Saya beri contoh gini. Kalau misalnya perempuan perawan lah atau apa saja, namanya perempuan, mau tanya tentang menstruasi atau haid. Kalau semuanya sistem kampus, dia harus kuliah dulu, registrasi dulu, kuliah dulu, bayar dulu, dan dapat jawabannya nunggu mata kuliah pas itu. Bandingkan kalau sistem pondok, saya tuh sering ke pasar sama anak saya dicegat sama ibu-ibu.
Gus, anak saya ngalami gini-gini, keluar darah terus menerus, nggak 6 hari tapi 1 bulan penuh. Itu hukumnya apa, Gus? Nanti saya mau sowan ke jenengan. Nggak ada usah sowan, di sini aja. Ya sudah. Sebelum mengeluarkan darah yang rutin seperti itu, biasanya haidnya berapa hari? 6 hari, ya sudah ikut yang 6 hari, yang lainnya istighatsah. Ngoten tok, Gus. Ya udah ya. Begitu terus di masalah udhiyah. Ya coba kalau semuanya pakai sistem kampus, daftar dulu, bayar dulu. Jadi ini nggak ada jawabannya, nunggu mata kuliah itu baru dapat jawaban. Itu biasa nggak sholat bertahun-tahun karena belum ada jawaban tentang itu. Nah itu kalau misalnya orang mati, tahunya cara apa memulasara jenazah itu nunggu kuliah dulu, pas mata pelajaran itu dulu, baru menangani orang mati. Berarti orang mati itu tergeledak semua. Tapi kalau kiai kan enggak, kesini orang mati terbakar, kalau dimandiin malah badannya copot-copot, itu gimana hukumnya? Ini ada orang mati Gus Kendat, ini disolati apa enggak? Ada orang mati apa itu oplosan ya, itu disolati enggak? So sering ditanya gitu. Gak usah registrasi Pak Rektor, gak usah registrasi, gak usah daftar, gak usah seminar. Makanya kalau orang kampus wani kiai itu ya kualat tenan gitu, karena ini yang on time ya. Tapi pondok seperti saya ya ikrar seikrar-ikrarnya. Pentingnya kampus karena melatih efisiensi waktu, disiplin, tata kelola manajemen, sehingga kita ya hormat. Tapi tadi kita harus saling melengkapi, sehingga saya tunjukkan ke publik bahwa saya hormat sekali sama polisi, sama tentara. Coba kita bisa apa ngadepi bandar narkoba kalau tidak polisi? Bisa apa coba menjaga NKRI kalau nggak tentara? Begitu juga, ya sudahlah kita memang fa'inayadawahi ma'al jamaah, kita berkah itu kalau bersama-sama, tidak bisa kita sendiri. Nah lalu orang kayak saya itu ya beberapa kali sebetulnya saya itu ditawanin jadi dokter honoris causa apa. Kekhawatiran saya satu Pak Bejo, takut pas nggak punya uang, itu dokter gak di duit kan gak pantas gitu. Jadi repot gitu, daripada beban lah sudahlah nggak usah dokter. Jadi kalau nggak punya uang ya pantas, terus kalau ngebis ya pantas. Suatu saat kalau mati nggak ada yang hadir ya pantas, nggak dokter. Kalau sudah dokter kok masuk neraka, dokter kok masuk neraka, kayaknya apalagi rektor kampus Islam kok masuk neraka, itu kan kok kayak nggak pas itu. Misalnya rektor Unisiola ditanya mungkin nakir, nggak bisa kan kayak gimana itu. Makanya harus sering ngaji saya supaya nggak malu di depan mungkar nakir. Masa rektor ditanya mungkar nakir nggak bisa. Harus berani bentak, ini saya rektor loh Pak Mungkar Nakir. Masa kalau wali-wali dulu berani. Masyhur di cerita wali-wali, ditanya marabbuka manabuka, saya ini guru tauhid. Kok kamu tanya marabbuka manabuka, yang ngotok. Kamu tidak pernah ngaji, enak aja tanya. Jadi wali-wali itu ya rileks ngadepi mungkin. Saya yakin rileks wali di Bang Pak Rektor, saya yakin itu. Karena wali itu lebih dekat Allah. Naqala hadhil lafdhah al-urfu ila kulli ma yashghalul mu'minina, atau siapa an idrakil jum'ah. Nggih sing bener macane yashghalu boten yusilu, karena syaghala pun mutaaddi bi nafsi. Kata Mas tadi kok gedak-gedak, jadi syaghala itu sudah mutaaddi bi nafsi. Makanya ada hadis man syaghalahu kalami, sebagian riwayat man syaghalahu dzikri an mas'alati a'taituhu afdhala ma'utis sa'ilin. Orang yang disibukkan deres Quran sampai lali dongo niku mendapat sesuatu a'taituhu afdhala ma'utis sa'ilin, akan saya kasih di atas permintaan yang minta. Mergo tawassul bi kitabillah. Kula nu nate teng Palestina ziarah teng Khalilur Rahman Ibrahim niku kanca kula nu ndonga, kula nu maca surat Ibrahim tak kandhani ora ngandel. Wis ta maca surat Ibrahim ora usah ndonga, dhewe ndonga. Niku baru kula waca niku kula terus ditelepon kanca kula Jakarta, Gus ada travel ke Palestina. Kalau jenengan ikut tak daftar sekarang ya ikut. Dene ora ono sing nelpon. Mergo kula niku wis nakalan, hubungan kula mek pengiran wis nakalan. Kula nu maca hadis iku tak figura dadi apal. Baru kayak apal iku terus koyok yakin tenan. Pokoke wong sibuk nganggo Quran iku mesti dongane iku sak dhuwure sing donga. Mulane kula nu jarang donga. Tapi luwih keramat timbang jenengan yo perkara niku. Niki pun kula buka demi bahasa hal niku. Niku lakoni mawon. Nak mbok jajal kok ra mandi yo berarti ra bakat. Niku tenan wonten teng hadis Imam Tirmidzi.
man syaghalahul Qur'an, sebagian man syaghalahu dzikri, maknane dzikri juga Quran. Mana mergo Allah nang istilahna Quran dzikir, inna nahnu nazzalna dzikr. An mas'alati, saking seringe deres nganti lali donga. Iku a'taituhu afdolama u'tis sa'ilin, akan saya kasih di atas permintaan orang-orang yang minta. Jadi sampeyan donga nganti mati, njuk bojo ayu nrimo, nek kula ora donga niku mandi kula. Ya wis. Boten guyon tenan ya. Terus nak cara basal niku uruf itu konsensus suara publik, uruf itu perilaku sosial, perilaku masif. Perilaku masif itu akan mengubah makna khusus ke makna umum. Makanya saya katakan ini partai bulat. Nah umumnya balaghah kan min itlaqil ba'di wa iradatil qol atau kias atau apa. Kalau uruf itu begini, misalnya nah bapak kula riyen contohno. Bapak kula riyen nggih ngaos kalian Nabi Ghazali, ngapalno Quran kedua teng mriki, badhe apal teng Mbah Bedi terus ngapalno teng mriki teng Mbah Dul, teng Nabi Ghazali. Nek Mahadi ora trimo ya ning mbahe garwane Mas Dadi tetep bulet ya, tetep mbahe garwane angel Mas terangno langsung angel tetep. Mereka nak menurut iki putu Batullah ganteng kok putu angel nggih bae garwane angel tetep gelem ra gelem Gus. Nek jare bapak ngeten ana santri goblok senengane iku naboki bojone, terus bojone matur mergo alumni pondok, yai alumni jenengan sing dadi bojo kula pegane naboki kula. Jenenge santri ditegur kene cung jogeman naboki bojomu. Gang seminggu kreatif ora mau angkel bojone disadui. Akhirnya sing wedok matur meneh. Saniki modele mboten naboki, jam jenengan larang naboki mboten naboki. Sakniki niku nyadui. Celok mikir, oh dasar santri buentuk. Yo maknane naboki iku semua ida, napa semua? Naboki iku ida, berarti nyadui ya padha. Bojo golek-golek duit dhewe iku sak dhuwure ida. Paham ya? Saya sampe tak bedheki, bojomu mbok taboki, ambek utang-utang tangga golek-golek duit iku isin ndi? Lho mboten kok do meneng kabeh ketoke kok rahasia. Mboten isin ndi? Isin utang ya jujur. Apik jujur. Kowe ora bojo mesti jujur. Ya itu yang melok partai ida, iso ida jusmani, iso ida maknawi. Maknawi bojo kok golek-golek duit dhewe iku berarti ida. Wong lanang ndablek kaya utang isin, dan ya ana wong we seneng arepku meneng kabeh, ketok ayo tersangka kabeh. Berarti artinya ngene Mas. Cara kitab beliau pas itu nukil dari At-Turmusi. Ketika dikatakan jangan melakukan jual beli ketika sudah adzan. Kalau di Indonesia berarti adzan sani Mas. Itu orang terus ngerti. Mergo nak jual beli kok ora agak Jumatan. Akhirnya wong paling awam lah ora tau ngaji usul fikih, paling awam ora tau ngaji fikih. Le nang tangi iku lho wis adzan. Padahal wong awam mboten nate ngaji usul fikih, le nang tangi iku wis adzan. TV-ne pateni iku lho wis adzan. Itu bukti bahwa itu didesain oleh uruf, orang terus ngerti, gak perlu ngerti min itlaqil ba'di wa iradatil uruf cukup. Bareng kula bersinau pertama bingung. Tapi kula kan pun bakat pinter, sesuk ya paham ya. Buktine sing ngerti iku ora kudu tau mondok, ya ora tau ngaji ning matolek, wis pokoke wong ngerti. Anake delok TV ditegur, anake turu ditegur. Karena setiap sesuatu yang mengganggu idrakul jum'ah itu maknanya sama-sama harus diting. Bon ini kantor 5 menit wah provokator santri ya rada kurang ajar jadi rapati sinau terus kiai ini kon sinau di negara yang ngrungokno bareng ngrungokno paham kok gue pidato didol. Oh lakuan kok ngono iku nak kiai ini rasa soleh kula ora ikhlas iku masalah kula niku radi bakat ikhlas dadi biasa. Kula nu syukuring disalami templek tiyang medhit. Ana tambane medhit. Itu tak takoki Mas tadi.
Ono wong terkenal medit, salam tempel kula 3 juta. Wis padahal medit wis masyhur. Lah kula kan janggal, agar kiai ngrasani wong iki medit kok aku salam tempel 3 juta. Kula kan kiai desa. Disalami tempel 3 juta koyo akeh. Tak takoki, lha kok aneh sampean salam tempel aku akeh. Lah kok aneh Gus. Aku dikabari kiai jare kowe ora pati lomo. Kula model desa mawon dadi tak omongno vulgar. Niku kalian kiai liya lha Gus sampe jenengan nggih mboten. Lah kenapa? Ha ngaji kula ngutip jenengan. Wah, repot. Lah kula kan biasa dididik bapak-bapak ikhlas. Moh nak ngono malah aku ora ikhlas. Iku aradud dunya iku dianggap masalah iku wadol agama ambek apa? Donya moh aku. Aku biasa ikhlas mbok antem dhek 3 juta. Moh. Takno neh. Takno neh nangis. Lho kok apik iso nangis sampe. Berarti niku Gus kula nggih salah tenan. Salah banget tau. Nak mulang sing ikhlas, nek dikek dhuwit ditampa, tapi mulang iku sing ikhlas. Dene lagi roh nek ning donya ono ikhlas ngawur wong ikhlas iki akeh sing koyo aku iku akeh. Paling gak pas ikhlas. Lah ngono pas ora ya ora tapi paling tetep guyu sesuk guyu terus. Wah. Ayo kula sering Mas. Nak sing lomo ngekeki dhuwit kan ya biasa jenenge wong lomo. Kula kadang-kadang iku halal tak haram. Untuk dhuwit kok wong sing adol ilmuku terus dibalekno. Tapi tak takoki badine luwih akeh ya wis. Tak biasa mawon. Wong kula kan mboten nate dolanan medsos to. Kula wong-wong niku wis repot. Tapi kula seneng. Seneng kula niku SPP wong do belajar. Dari sekian makalah Imam Syafi'i sing kula figuran niku dawuh Imam Syafi'i. Kula apal-apal banget. Mboten krana pinter, pancen kula nu sinau. Sampeyan ora usah cilik ati Mas Nadi. Gus Bak cerdas mboten kula nu mergo sinau. Kula sinau kepengin rezeki kula niku halal. Kan wong hormat kula iku mergo dianggep ngalim. Jebule bodho niku ora bodoni to ngoten niku. Mulane kula dianggep ngalim ya sinau, ben statuse alim tetep. Misale kula dokter gigi yo ngerti nek gigi lara obate iki, kok diobati obat judik ngono kan dosa to. Kaya wong anut kiai kan mlebu swarga, jebule resep kiai iku mari mlebu neraka. Lha iku dosa. Dadi kula niku asline sinau yo mok perkara ngono iku tok. Mun iki jujur mawon diseseni Mbah Sahal mbah kula buyut-buyut kula teng mriki. Wong kula ge putu Mbah Mutamadin, nggih asli ana. Cara wajah ya cukup, cara ikhlas nggih cukup, ya cukup lah cukup. Niki nggih asli sapi tanpa mantu wis klarifikasi Mas, tanpa putu Mbah Nafek. Niki dulur kula keng Kudus Bu. Niki putune Raden Asnawi. Tapi Raden Asnawi ini foto-foto putih Mas. Sampe ora usah ngene lho, kula mau cerita. Ganteng Mas. Enggak putih. Putih. Buatan niki asli puturat mriki Mbah Mujib, Mbah Azizah Mas. Terus Mbah Raden, Mbah Mujib, terus Mbah Azizah, Mbah Raden Asnawi. Iki nembe tokoh Robiah. Nak gagahe mirip gagah. Gagahe kendele niku mirip. Mbah Raden Asnawi kendel yen wonten revolusi Kudus kan kendel. Nak putih sing mboten. Bojone ayu. Seneng kalau sakit syukur. Kayak kalau terus nanti kalau betul kitab muwafaqat, mungkin kalau suka anak-anak Mahat Ali. Kok sampean moto ya masih kita betakan. Foto saya sampean itu bisa nyemak nih kitab. Foto sampean bisa nyemak nih kan. Orang-orang di kitab. Terus begini. Terus ada ulama yang tadi sebagaimana yang saya baca di Thariqatul Husul memahami wadarul bai. Saya ulang lagi, kita berkewajiban terutama ulama-ulama kita ngerti usul fikih ngelotok sampean ra perlu roh detail istilahnya mboten sementing ana min itlaqil ba'di wa iradatil qul ana min itlaqil kulli wa iradatil ba'di ada makis saleh ada makis apapun itu gue jogeman muni saya hanya melakukan yang ada di Quran yang ada di Quran wadarul bai tinggalkan jual beli terus kue terus pahpoh yang haram tuh jual beli kalau lainnya tidak apa-apa oh tak penjara tenan
Cara kula kuwasa niku tak penjara tenan. Mboten tak penjara teng sel mboten. Tak kandakno malaikat. Bagian rezeki mawon kersane dihentikan napa? Rezeki. Aja Israel sakit napa? Kula nu gadah ijazah keng bapak, Fatihah termasuk di Fatihah malaikat Israel. Kula taklet. Nak Mikael kan normal, kan menteri keuangan sing ngurusi duit rezeki. Pak, kula nang bapak jan bapak, Pak lah Israel kok jenengan Fatihah. Ben sampean nak njabut nyawaku gak pelang-pelang. Israel Fatihah, ben nak njabut nyawamu ku gak napa? Gak pelang-pelang. Rodok etika mergo napa? Di Fatihah. Kula kok tertarik, mulane kula sering Fatihah. Paling gak beretika, napa? Pun siap. Sik ngono. Pas sampean muangan terus pleng ngono kan. Rada repot. Mun kula terangno, itu satu. Terus niki sing terakhir kula terangno. Ketika nak cara kitab ilmu usul fikih al-wajib wan nadbus iku melok partai al-makmur, melok partai yang diperintahkan. Nanti hukum wajib atau sunat di bab-bab sosial ya, bukan di bab ibadah. Saya ulang lagi, di bab sosial bukan di bab ibadah. Itu nanti statusnya itu nunggu muqtadhayatul ahwal. Misalnya ngeten, contoh paling gampang ngeten. Senyum itu wajib apa sunat? Mun sama jawab. Ada mahat ali sunat kan? Oke, sunat. Tapi kalau ada kejadian begini, ada beberapa nyuwun sewu preman atau orang-orang yang belum kenal kiai atau siapapun iku amen jagungan ambek wong sing lam yusolli walam yasum mergo kepenak jagungan ambek wong ngono niku kepenak ambek lam yusolli walam yasum bareng ditakoki kok jenengan asik mbek tiang-tiang niku sing takok Mas Nadib lah jagungan mbek kiai dipermuti tok gak kepenak urung-urung wis diamuk dipermuti. Masa tabasum seperti ini akan kamu hukumi sunat karena ini wilayahnya sudah kompetisi, wilayahnya semua nopo kompetisi. Kan nggak bisa kamu hukumi sunat karena ini bisa tanfir, bisa orang nggak nyaman dengan kiai karena kamu terlalu keren. Sodakoh misalnya, sodakoh itu sunat. Tapi saiki ono wong sing nak rabo keimangan ku mati, menjadi wajib apa masih sunat? Wajib. Tapi wali aneh ono wong nyuwun sewu gak iso zina nak ramangan berhubung mbok keimangan di kekuatan terus iso wajib nopo haram. Makanya cara Imam Satibi Mas Nadib ayat perintah itu wajibnya pancen gak ada catatan. Misalnya innallaha ya'muru bil adli, ya sudah gak usah amron ijabian atau amron sing sunnian sing basa sunat karena nanti ditentukan oleh muqtadhayatul Mulai kalau wajah tak kiri, ini pun niki buatan kersane niki clear, niki kersane sampai bisa menciptakan hukum-hukum wajib untuk hal-hal sing hukum dasarnya sunnah atau menjadi haram karena tadi masalah. Ya kayak senyum hukumnya sunnat, sopan barang hukumnya sunnat. Tapi wong ape bodoh niku sopan tara sopan. Sopan banget rasane mau sopan. Wong sing ape bodoh niku lho sopan ta ora? Terus kayak mending ini, wah wong iki ahli sunnah rasul, sopane ra karuan. Padahal itu modus badan apa? Bodoh. Mohon kalau waca ya. Diwaca mulai ndi Mas? Kok nak kabeh kesuwen jong nak waca. Kalau waca Bismillahirrahmanirrahim. Anta dia alal umum wal itlaq fi kulli syai'in wa ala kulli halin lakin bihasabi kulli maqam. Terusnya summa wukila dalika ketemu. Ya setelah tadi yang saya terangkan summa wukila dzalika ila nadhuril mukallafi fayazinu bimizani nadhurihi wa yatahadda lima huwa allaiku wal akhra fi kulli tasarrufin akhidan ma baina al adillah asyariyah wal mahasin al adiyah kal adli wal ihsan. Jadi hukum-hukum sosial kita ambil cara syariat piye, cara hukum adat itu piye, terus kita menentukan ini wajib apa sunat apa haram. Misalnya saya kalau sopan mbek Mas Nadib nak delok pernah tua ya wajib sopan tapi nak tak sopani terus delok Gus mbak aku wae sopan mulane fatwa tertinggi fatwaku wah ya jadi haram nang ngono kan itu kan punya akibat wa adol paham ya tapi nak kula ora sopan mbek Mas Nadib Gus mbak mlete mbek pernah tua ora sopan berarti ya wajib karena punya akibat buruk
Tapi nak tak sopan itu kumo luhur haram. Akhirnya piye sing sedengan itu sunat. Kalau ijek keberatan nak sunat itu. Wis ora ono hukume wis wae ngene iki. Kula terusno. Ketika Allah dawuh innallaha ya'muru bil adli wal ihsan. Laisal ihsanu fi ma'muron di amron jaziman fi kulli syai'in. Wala ghairu jazimin fi kulli syai'in. Bal yang qasimu bi hasabil manatot. Ala taro anna ihsanal ibadat bitamami arkaniha min babil wajib. Tapi beberapa itu hal-hal yang tidak wajib. Contohnya adil seimbang. Seimbang benal khosmen, memutuskan dua orang yang berkasus itu wajib. Tapi kalau hanya di masalah peradaban, misalnya gini, niki dicontohnya lucu adil. Ala taro saat terusnya rojian wa kadzalika adlu fi adamil masyi bina lain wahidah. Laisa kal adli fi ahkamid dima wal ambal. Ada orang pakai sandal satu, itu juga agak adil karena satunya kan iri, sitok panasan, sitok orang. Tapi kan terima urusan yang gini apa? Sandal. Contohnya macam kal adli, ya maksudnya fi adamil masyi bina'lin wahidah. Laisa kal adli fi ahkamid dima wal amwal wa ghairi. Fala sikhu idan itlaqul qawli fi qawli ta'ala inna wa ya'muru bil adli wal ihsan. Innahu amru ijab au amru nadbin. Hatta yufassala al amru fihi wa dzalika raji'un ila nadhari mustaitaratan wa ila nadhari mukallaf terus. Jadi hukum-hukum sosial niku nggih ngenteni manatot. Makanya ngendikane kitab niki kalau suka non anak-anak Mahatali ngendikane kitab niki niku summa wukila dzalika ila nadharil mukallaf fayazilu bimizani nadharihi wa yatahadda lima huwa allaiku wal akhra. Kita sebagai kiai itu bisa menimbang sendiri lalu kita putuskan sesuai kondisional. Mulane basal gambar kitab nuansa fikih sosial apa-apa itu takbire niku. Lah berhubung iki ra ndek kitabe terus mulane sing nerangno basal pancen pantes kula, tapi nek saged nggih gentenan ta. Kula mun matur erosi nek iso gentenan aja. Mosok bae diterangno putune dhewe kan. Tapi nek diterangno wong liya kadang kula ya ora ikhlas. Ora ikhlase ora perkara apa, terus kadang terus ora ilmiah. Sakake kan sing dikholi wong alim sing nerangno napa? Tapi nek kula terus yo sakake kula kan. Wong kula niku ngene-ngene yo kiai kula terus. Maksudnya ora ono pilihan. Kula malam niki mestine ngaji. Ngaji nak malam akad kula ngaji maos nasoihul libat, tapi sarai. Ya pokoke nasoihul libat, sarah nasoihul libat. Nyarai napa niku al munabbihat karangan Ibnu Hajar al Asqalani sing nyarai saya nama dukung niki rontok semi prai mulut-mulut terus nak ngaji ambek santri gajarane ambek santri nak ning kajian ya silaturahim ambek khole basal biasane wong-wong sing rontok nganggur-nganggur ya do teko saya lah dia maksudnya nganggur milih pengajian kan apik nak milih dugem kan haram jadi niki madheh mboten ndam niki madheh mboten ndam. Sampai malaikat didhawuhi pangeran delok kawulaku mestine iso maksiat tapi rawuh ning gone ngaji kan keren lho delok kawulaku mestine iso maksiat tapi datang ning majelis napa kondang tapi orang malaikat kadang sentimen wah tapi kadang untuk berkat wah ora usah ngono lho tenan lho malaikat yo dhe sentimen kula niku guyon mek sampean tenanan sik bener kula guyon. Wonten hadis ini kula roh tenan malaikat di sentimen gini gue, tapi buatan malaikat papan atas, gini malaikat kebanyakan. Innalillahi malaikatan sayyakhina fil ard. Ada malaikat sing tukang kluyar-kluyur. Golek yaltamisuna majalisa dzikri, golek gon-gon apa? Dzikir. Dzikir ku maknane majlisul halal wal haram. Nak sing maca ki fikih ning gone majmu' jelas maknane dzikir majlisul halal haram. Tapi nek cara wong toreko ya dzikir ya wiridan, wis bola sing bener dia ora roh. Ora usah debat, iki cara fikih, iki cara toreko ora usah ngono. Pokoke anggere gak maksiat ya apik ngene wae angel temen. Walhasil terus pangeran ku dawuh ning sing teko ning majelis iku tak sepuro kabeh. Lha iku ana malaikat sing sentimen. Inna fihim fulanan khata'an. Ana sing sebagian riwayat inna fihim fulanan kadza wa kadza, ora niat ngaji. Dekne rono iku mergo ngerti nek ana berkah. Dekne rono mergo kangen kancane pe teko temu alumni. Sajane ra niat teko tapi kangen kancane.
Lho niku mbek pangeran niki malaikat sing ngendikane malaikat. Mbok sekolah ning ndi iso sentimen ngono malaikat niku. Lho niku hadis sahih. Lho pangeran terus ngendikan humul qaumul la yasqabihim jalisuhum. Sebagian riwayat humul julasa la yasqabihim jalisuhum. Ora tetep tak sepuro. Iku majelis sing wong awor tok ora ngarah cilaka. Awor tok wis niate piye lah awor tok ora ngarah cilaka. Terus digo dalil tiyang kang toriko. Wae wiridan penting rame. Sing teko niate piye aman. Mergo humul qaumu la yasqabihim jalisuhum. Jadi kula wau muni ngoten niku madhe mboten ngenyek. Mun tenang mawon niku kok aman. Jadi kados kula niki iso wae niate bah iku ngaji apa sungkan Gus Rozin. Kadosnya nomor loro. Modele iku pernah suwa iku nek ora dituruti ngeneng bareng kados. Mulane kula niku ambek keluarga Lasem, Tuban, Kudus, dalah do pernah tuwa. Aduh, nyoro terus. Tapi yes, ibadah Mas. Nah. Oh hadus. Ya pernah tuh untuk beri kemonten Mbah Muat, kalau undang Mbah Zaki, kayak pernah undang Mbah. Niki rada enteng Mas. Mas niku kan ya enteng lah, saya santai. Tapi biasanya dia tak undang kulo, kersane Abah Sopo, Abah Nafek. Ya atas kalau suwun anak-anak Ahmad Ali mengkaji ini supaya ngerti di bab-bab sosial yang tidak ada mansus bil wujub atau nadab itu dihukumi summa wukila dzalika ila nadharil mukallaf fa yazinu bi mizani nadharihi wa yatahadda lima huwa allaiku wal akhra. Jadi kita lihat Pak Sebi. Kula nu menangi niki cerita nyata. Kula nu menangi nek ana kiai melarat tuh dilem zuhud waroi ora seneng donya. Sakniki anggere ana kiai melarat kurang SDM. Umumnya di zaman iku rubah. Kula nak termasuk kiai sing gak nampa tamu riyen ya aneh. Saiki wong setuju mergo njaga privasi. Wis ngono kuwi zaman. Ayo wong teko ning dokter gigi kang takok gigi. Teko ning dokter jantung takok jantung. Lah kula nu kiai fikih kadang wong teko Gus toko kula badhe buka pangestune. Kadang ana sing kurang ajar, Gus bojo kula nu 3 dongakno rukun. Jadi nak buka tamu Mas kasusnya iku kudu gawe mau. Kula nu dokter gigi wong takok mencret. Akhirnya kula niku terus rodok mutusno rapati nampa tamu. Jadi sama nak nyalahno aku, wong iku sampeyan dilacak pangeran sing asal usul kula mutusno ora napa-napa. Tamu jelas terdata ning Lauh Mahfuz. Awalu baha gak nampa tamu kasus iki. Aku yakin kula ora disalahno pangeran. Terus kula genteni kula ngaji Rebo niku ramah apian. Kula nuwun munajat ke pangeran Gusti niki gendine nampa. Boning sampean ra usah niru tapi tak dudono alasan kula kersane ora pati suudon teman-teman. Karena tadi akhirnya alhamdulillah barokah kula ngoten niku sing niat golek kula niat ngaji. Mboten takok sing nopo aneh-aneh. Ngendikane Nabi ubudillah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Al ihsan niku anta abudallah ka'annaka tarahu. Wong sing wedi posisine pangeran. Posisine pangeran niku dalam khitab per individu niku sesuai level individu masing-masing. Cara bahasa torekoe sesuai makome masing-masing. Misalnya ulama apa ibadah wiridan ini rapati mandi, gadune ulama ya mulang. Tapi wong ahli wiridan kok mulang ya keliru. Rapati roh hukum fatwa. Ya. Lah wong sugih kok ibadah iku wiridan ya keliru. Ya ibadah ya sedekah. Mulane teng Quran semua bentuk penebusan dosa iku mesti nglibatno dhuwit kanggo wong sugih. Khud min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Apa enak anak dagang rodok bodoni, mergawene sugih rodok bodoni kok terus tobaté istighfar kan enak tuh. Tobatnya kudu zakat, jadi sebagian hasil bodoni ini balik tenan yang masyarakat menel. Kok benak tobatnya apa? Istighfar kan gak modal loh. Ini ada. Jadi Quran itu realistis. Jadi hampir semua bentuk kafaro itu selalu ada sing bentuk emaliyah. Kompon kata saat ini kata satu faham karena seringnya toriko, seringnya tasawuf itu ngiranya urusan ibadah itu wiridan.
Ibadah itu satu aturan yang dengan aturan itu kita tahu maqam rabbi, kita tahu posisi sinten Tuhan. Kalau contoh akan kadang bisa menyangkut betapa kesalahan-kesalahan itu kadang ditebus dengan uang dan ditebus dengan harta itu bukti kita tahu maqam rabbi. Misalnya tiang melanggar sumpah di istilah Quran ya fakafaratuhu it'amu asharati masa kina min awsati ma tutimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah. Wong sing langgar sumpah di antara pilihan kafaro ini ku ngekei mangan 10 wong miskin dengan makanan sing layak min awsati ma tutimuna napa ahlikum. Dalam konteks persaingan dengan orang kafir atau dalam era global atau dalam era apa saja di mana kita bersaing dengan musuh juga selalu wonten khitab wajah itu bi amwalikum wa anfusikum. Tidak ada di Quran jihad dengan istighfar atau dengan istighosah kubro itu tidak ada. Angger jihad kudu melibatkan apa? Amwal. Karena dalam persaingan dengan musuh tentu kita butuh persediaan persenjataan, menyiapkan SDM ingkang baik, menyediakan sarana prasarana ingkang memungkinkan kita melaksanakan perintah Tuhan. Dan ini termasuk dalam rangka maqaman apa? Rabbi. Ini kalau ngaji ini setengah-setengah nyindir betapa karena kesuwene pendangkalan ilmiah. Diwis kesuwen kita udah dibodoh. Jadi yang nyongko ibadah sing koyok mahdoh. Misalnya istighfar bersama, tahlilan bersama disongko sing ibadah. Yaitu memang ibadah kita sepakat. Tapi selalu ada posisi-posisi ibadah sing bentuknya ini bentuk-bentuk maliyah. Misalnya jihad itu di amwalikum. Ya, kafarah juga sering melibatno fakafaratuhu it'amu asharati napa masa. Niki semuanya dalam rangka khofa maqam rabbih sing ngregani posisine pengiran. Mergo pengiran mboten bento ngene wau. Sampean niku dosane urusan dagang, urusan bodoni dhuwit. Bareng ngono tobat istighfar ping 1000 ping 100. Pengiran ora bento hubungane bodoni mbek istighfar. Dosane sampeyan utang gak nyaur. Terus tobat mbok istighfar. Lha apa hubungane kewajiban nyaur mbek napa? Istighfar. Artinya semua bentuk ibadah tentu ada aturan main. Sampeyan dadi wong lanang gak iso nyukupi bojo, padahal jelas-jelas kita Allah ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Gak iso nyukupi bojo semora-mora masjid iktikaf marani wali. Lha apa hubungane kewajiban nafkah ambek wiridan marani napa? Lan. Soal kita ziarah ya kewajiban lain, kita menghormati para leluhur, para wali, tapi tidak bisa itu menggantikan kewajiban neng keluarga. Ya, itu jenenge khofa maqama rabbih. Jadi kalau baleni malih ya. Maqama rabbih, posisine pengiran. Itu kemudian secara syariat disesuaikan maqame masing-masing. Nah, jadi tiang-tiang sing pun ketelanjur terkenal teng Jawa ngene iku. Kemudian wonten makom jenenge makom syariat, tarekat napa hakikat. Tapi niku pun makom-makom gawean. Ya, artinya karena yang mudah itu begitu. Hakikate nggih mboten enten sedanten. Sing wonten setiap individu. Ya, setiap tiang niku gadah khitab masing-masing sesuai keadaane sakniki. Kados kula misalnya karena ngalim, ibadah paling cespleng kula nggih mulang. Sampean sugih di ibadah paling cespleng di amwalikum. Nah sampean bodoh nggih kudu loyal. Ketika Nabi kun aliman au muta'aliman au muhibban. Nah ora iso mulang ya kudu seneng wong alim, ora iso ngrungokno. Wala takun salisan ora jelas. Jadi seorang alim ora sugih melarat degile gak karuan terus sempurna kan wis. Wong alim ora iso mulang, sugih ora iso ngamal. Dadi melarat kan ibadah yang melarat kan paling gampang tuh, ridho mbek kodok kodar terus gampang jadi wali nih. Tapi malah drengkine gak karuan. Itu kan terus sempurna tuh, eleke terus apa? Sempurna tuh. Jadi kalau baleni malih, jadi maqama rabbih itu artinya posisinya pangeran. Maksudnya posisi kemudian disesuaikan ambek maqame masing-masing. Nah, maqam ini kalau tak cerita. Teng Ihya ini wonten cerita ngeten. Ada 3 kelompok ahli ibadah. 3 kelompok ahli ibadah niki makome niku benten-benten. Mulane wau kula manani khofa iku ora kok wedi, yang mengerti. Khofa itu yang mengerti posisi Tuhan. Jadi bentuknya ada harus wedi, pokoke ngregani posisine sinten.
Itu wonten cerita tentang Ihya. Nabi Isa itu ketemu orang-orang ubad zuhad. Ketika ketemu itu, mun sing dibui kesane dibui ngaji, mboten usah disambut. Wae sing ngrungokno. Wae aturane Quran wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lah. Jadi sing wis wae krungu yang ngrungokno mawon. Terus ketika Nabi Isa melihat, jadi kalau baleni malah dia ngaji jimben sing terlambat kesane terlambat sing pun ngaji napa ngrungokno. Ini daripada nanti sampean salah paham. Banyak aturannya ngoten, ketika Quran sudah dibaca bagi yang sudah dengar fastami'u napa lah yang mendengarkan itu. Paham ya? Terus niki mulai al tamu nggih mulai ana tapi wonten versi ini piyambak-piyambak ya. Ketika Quran dibaca acaranya nggih fastami'u napa harus didengarkan. Mako marobi kalau baleni malah iki. Mako marobi niki terus kemudian sesuai level yang masing-masing, sesuai makome piyambak-piyambak. Niku wonten cerita nih. Mulane kula maknani khofa itu yang mengetahui, sing menghormati posisine pengira. Nabi Isa niku ketemu ahli ibadah, ditakoki kan ibadah niki pirang tahun, pun puluhan tahun ya Isa. Awake kuru-kuru mripate cekong-cekong saking takwani pangeran. Jadi wong potongan ora gak arep bedigasan. Dino ibadah zuhud. Jadi naharuhum siam nak rino poso. Wa napa waleluhum qiyam nak bengi napa tahad. Ditakoki ben Nabi Isa, mbok rewangi ngono iku piye asal usule kok. Kula niku wedi neraka. Ya orang baik. Terus dari pangeran ya sudah dia tidak akan masuk neraka. Kemudian Nabi Isa ketemu tiang male ibadah sing kantos ngoten, nanti awake guru mripate cekung ditakoki, mbok rewangi ngono demi apa? Kula pengen mlebu swarga. Terus dari pangeran ya ndekne mlebu napa? Swarga. Terus ada kelompok ketiga yang cara ibadah happy, santai dengan penuh kebahagiaan. Cara bahasa hikam dengan penuh istiqnas, penuh kenyamanan, penuh kelazatan. Awake ini biasa-biasa mau. Raine seger, semua bentuk fisiknya juga seger, menikmati sekali. Ketika ditanya Nabi Isa, ibu ibadah be pangeran, ini ibadah. Kenapa? Syauqan ilallah, saya sangat mencintai Allah. Jadi melihat Allah itu sesuatu yang indah, sesuatu yang harus didekati, yang indah, yang menarik. Ini kucing waladina amanu asyaddu hubbal lillah. Faktornya mahabbah. Terus ngendikane Allah yaiku abidku tertinggi yaiku. Mergo ganti kepentingan. Sebab itu bentuk ibadah gak butuh khofa. Kamu nyaman dengan Tuhan itu ibadah tertinggi. Ini ku sing radhiyallahu anhu maradu an. Kita wis ridho be Allah. Jadi ora kudu bentuke wedi itu. Paham? Itu memang baik. Termasuk dari bentuk ibadah itu rasa khosyah wedi. Tapi ibadah tertinggi adalah menikmati Allah. Ini cara bahasa tasawuf istiqnas billah, lazat napa billah. Sebab itu dalam cerita-cerita sufi itu banyak orang wiridan syauq nanti jazab. Orang-orang khabaib, orang-orang soleh itu harus muludan atau wiridan itu majid jubin. Sampai jazab menari-menari menikmati sekali. Karena ibadah mereka syauqan ilallah, saking asiknya dengan Allah. Sebab itu dalam teori tasawuf kata cerita Tobih Jalaluddin Ar-Rumi punya tarian Rumi ibadah juga. Nah saya ini orang niru ilingnya niru joget terus kasus itu urusan sing niru kasus tapi asal usulnya itu mergo ibadah makome syauqan ilau nanti yang wiridan ijek nangis makome khauf guyu arep suar nak makom niku pun mboten ngoten sedanten hampir dalam semua sisi hidupnya itu sudah nyaman dengan Allah. Cek pas sholat, cek rapas sholat di mana saja wis radhiyallahu anhu maradun dia merasa nyaman. Sebab itu ibadah tertinggi adalah ar-ridho billah. Ini cara bahasa tasawuf merasa nyaman dengan Allah. Raditu billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyyan wa rasulullah. Sampai wonten sebagian hikayat itu ngeten. Sak kula mon ngrasakno. Saya itu pernah punya satu wiridan, di mana wiridan itu jari sini ijazah itu ben rezekine jembar. Kula waca malah ra ro nak gunane iku. Karena orang dengan makom kealimannya itu nanti akan tahu bahwa itu tidak penting. Itu ada riwayat seorang sufi ditanya, kue kepengen mlebu swarga. Jawab yang sufi itu takut. Mlebu swarga itu ada sholat tau. Ono aja. Iya aku mlebu swarga ana sholat. Aku dekne iso menikmati kenyamanan duniawi bayangno tok ora iso.
Sampeyan ora bang swarga pakanan enak, bojo ayu-ayu. Iku cek mesum swargane sampeyan swarga mesum. Cek makom-makom sing pikirane ngeres. Orang-orang sufi itu tidak begitu. Sebab itu swargane para muqarrabin itu satu surga yang la ena ro'at wala udhuna sami'at wala qatara ala qalbin basarin. Satu surga yang enggak tergambarkan oleh mata, yang tidak pernah terdengarkan oleh telinga, wala qatara ala qalbin basarin. Satu surga yang kenikmatannya itu tidak pernah terlintas, terbersit di hati seseorang. Kemarin saking istimewanya. Sebab itu para makom muqarrabin Qur'ane ra iso nerangno, len nerangno fa amma ingkana minal muqarrabin farahu warihanu. Anak swargamu makome wa khurun in sesuai sing ngeres-ngeres itu kan ngeri to kan. Mulane nek cara tiang alim sing pun zuhud maca swarga sing hebat sing kelas ngoten niku. Fa amma ingkana minal muqarrabin isla farahu warihan. Istilah teng Yasin nggih ngoten, surga tertinggi itu bukan saat dikatakan ala kurusi marfu'atin atau alal aro'iki yataki'un lungguh ning sofa ning permadani boten, tapi ketika wonten ayat salamun qaulan mir rabbir rahim. Sungguh surga itu indah karena di situ ada salamun qaulan mir rabbir rahim. Padahal sampean-sampean bayang swarga sing mau mangan enak bojo ayu kan ngeri itu. Ya sampean karek nilai makom sing setengah-setengah pikiran ngeres urusan wedokan mbek mangan. Apa swarga sing wis salamun qaulan apa? Mir rabbir rahim. Cara istilah surat Waqiah farahu waraiha. Makanya tiang-tiang sufi ibadah tuh nyaman sekali. Di bujuk panjang ibadah nyaman, juga ya nyaman. Nah, aku ora. Ibadah aja menak bojo ayu duwe akeh, salat aja menak ora aja mau apa. Ya karena ibadah kita masih didikte oleh keadaan-keadaan. Paham nggih? Nak partai ini lagi seneng ibadahnya tasakura, nak lagi pengen partai ini akeh ibadah istiwa. Jadi itu satu ibadah yang didikte oleh keadaan. Nah, apa pangeran ku wujudnya gantung be keadaan, kok ibadah digantungnya be keadaan? Itu satu ibadah yang bodoh, karena ibadah sing ijek gantung keadaan. Juga ibadah kepengen ibu swarga, wedi neraka kan ibadah yang menggantung keadaan. Ya. Sebab itu cara teori apa nak Allah ra nggih swarga neraka terus ora ono ibadah. Saiki misalnya Allah ra nggih swarga gak neraka, apa terus ora wajib ibadah? Tetap wajib mboten? Tetap wajib. Walane Rabi Adawiyah dalam segala kemarahannya sampai akan kubakar surga, aku padamkan neraka. Dekne ku mangkel swarga neraka mari problem tak mari ibadah ra ikhlas gara-gara. Nah sampean ora ngarah terlintas makom wis hidup poya-poya mati napa masuk surga karepe ditek enake dene dunya tetep uraan di bojo ayu duwe akeh kok ning akhirat bayangno ya bidadari akeh pakanan akeh iku sing repot nam iku sing makom Rabbi nek sing kados Rabbi Adawiyah jenenge sudah orang yang benar-benar menghormati makom apa Rabbi. Makane kula maknani mboten wedi kadang bentuk ibadah itu ndak wedi justru merasa asik nggih. Paham ya bentuk ibadah itu kadang bentuknya mboten wedi tapi napa sangat apa asik, sangat nikmat. Mana kalau sering tanggung tidak, kejenan kianom kok pede rapi debi, umpama sak dunia gede ngau kabeh ora pikiran, seneng ya ora pikiran, gede ora pikiran. Itu bukan karena apa-apa, ya memang aturannya begitu. Seorang muslim sejati harus benar-benar bisa memposisikan amruwah. Soal kula mulang kumpul dia menyentuh Allah, wong alim mulang selesai. Tidak ada kaitannya responnya kayak apa itu betul enten. Soal kula mulang profesional saya harus mulang karena perintah Allah wong alim kudu mulang. Nak mulang iku niate apik. Selesai. Lah bahwa manusia kemudian kena hijab-hijab lho. Brindone manusia paling gampang kena hijab. Misalnya nek mulang ana sing rapati seneng tersinggung, ana sing rapati lomo tersinggung. Nah, itu kan aturan-aturan sing ndadekno hijab. Sebab ini bareng ngaji fikih kon ngaji tasawuf. Mergo fikih mari hijab terus gaya aturan. Nah, aturan itu mari hijab. Jadi wow sausé jenengan ngiyai ikhlas bareng pengaruh ya kok gak sak partai gerem. Tak ulang puluhan tahun. Aku PKN gak dinut. Aku PKB ra dinut. Tak ulang puluhan tahun. Pilihan lurahku gak didukung. Gak hubungan nih mulang Quran sampai urusan pilkada urusan partai. Nah manusia paling gampang kena hijab. Mulane sampean hati-hati ya hijab. Sampean misalnya dadi wong apik, wong sugih ngurmat yatim mulai cilik nganti tuwek, mulai cilik nganti sekolah tak mulangi ikhlas.
ngrumat yatim nggih ikhlas, sampean wong sugih ngrumat yatim tapi selalu nanti ada ujian. Lha yatimmu rapati nurut mbek sampean ketika wis sarjana gak pati tak ulang mulai cilik, tak rumat mulai cilik, saya gede-gede gak kan. Padahal jelas kalau sudah begini sampean kena hijab, la tubtilu sedaqatikum bil manni napa? Mana hati-hati ya, hijab niku hati-hati. Ulama niku problemnya nggih nyikapi supaya hijab itu hilang. Kados kula latihan dadi kiai ini paling tak latih awak kula teng ati kula ngoten, ya Allah. Saya jenengan takdir ngalim, saya jenengan takdir duwe pengaruh. Tapi takdir-takdir itu rawan menjadi hijab. Sebab itu takdir pula saya jadi orang ikhlas niku paling aman. Ya karena hijab itu akan datang kemudian. Sebab itu tiang-tiang alim niku kena opo ketika Nabi wis pada puncak karir. Jadi niku badha Fathi Mekah, malah kon sering istighfar. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Niku malah fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Wong pas puncak karir malah kon sering istighfar. Kok puncak karir rawan hijab. Nah gitu, zaman sampean awam ya bedigasan jenenge awam. Zaman sampean biyen tuh ya bedigasan. Zaman sampean awam seneng kiai, salaman mbek kiai nyucuk hormat. Ya saiki ditakdir pangeran kowe diparingi ngalim, lha mbek kiai malah saingan. Dhisik sing ngongkon ngidolakno kiai sapa? Saiki malah bareng kiai kowe saingan. Kowe dhisik zaman dadi wong awam sowan kiai ra sopan jenenge awam. Bareng saiki dadi kiai lho ora sopan tersinggung. Lha ora sopan kaya kowe zaman awam. Iku jenenge hijab, wong cek gampange lah lali. Hewan bukti kene lali to. Bento dipinterno bareng dipinterno balik bento meneh to. Hewan. Jadi sausé entuk ilmu, sausé sampean ning puncak karir malah balik bento. Zaman sampean awam hormat kiai iku diarani ibadah. Salam moga-moga. Paham iku lho baleni nggih. Terus waliman khofa maqama rabbih jannatan. Itu lho baleni nggih. Terus wong sing regani posisine pangeran iku untuk jannatan. Ya, bentuk swarga loro. Swarga loro termasuk rahasiane Allah. Niku kula terangaken wonten swarga sing kasat mata, kados bayangno swarga pakanane enak bojo. Ana swarga sing wis ra iso dibayangno. Ini ku malah aina ro'at wala uduna sami'at wala khotoro ala qalbi napa tasari. Ini satu swarga sing kenikmatane gak tahu terlintas. Mergo Quran piyambak ngistilahna orang muqarrabinu farohu warohan. Cara surat Yasin istilah salamun qaulam mir rabbir rahim. Satu kesejahteraan, satu salam sejahtera sing selalu terlontar keluar mir rabbil rahim. Ini pun tidak terperikan, sudah tidak terhinggakan, sudah sesuatu sing final, sing klimak cara bahasa Indonesia, sing pun buatan kebayang. Sebab ini kalau baleni malah ya, dari khofa teng mriki itu maknanya buatan wedi, tapi sing regani, atau sing ngerti posisinya pangeran. Nak bentuk ibadah, aku tuh bentuk wedi, gini ku kathah ahli makrifat sing ibadah ra krana wedi, krana syauqon ila Allah, krana talazzudan billah, istinas billah. Terus kalau cerita wae, jadi Nabi Isa menemui satu kelompok sing kuru-kuru sing mripate cekung saking akeh ibadah. Ketika ditakoki jarene mergo wedi neraka. Wonten sing ngoten malih ketika ditakoki krana kepen ibu suwar. Nah, kelompok ketiga itu paling makomnya tertinggi. Niku orangnya biasa mawon, seger awake mboten enten apa. Ketika ditakoki Nabi Isa, gimana kamu ibadah? Syauqon ila Allah. Niku nikmati keberadaane Allah. Nah makom niku sing sami kalian ayat walladzina amanu asyaddu hubbal billah. Jadi melihat Allah itu sesuatu sing nyaman, indah, terus menjadi sesuatu sing pun final. Ini sing disebut di surat Ikhlas, Allahus Somad. Allah itu tempat tujuan akhir. Nah niku makom rabbi, kita sudah benar-benar sampai pada makom apa? Nah makom rabbi tertinggi sing nomor 3 niku. Niku setingkat ceritanya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim jenenge mukarrabin tenan. Sebenarnya swarga ora ana bakasan sing fisik kaya bidadari utawa pakanane, namun makome farohu wareha. Nabi Ibrahim saking sufine niku ekstrim. Beliau dengan makomnya itu ekstrim sekali. Wani anit tabi millata Ibrahim napa?
Nah, Ibrahim sampean orang arah kaya Nabi Ibrahim. Wong Nabi Muhammad sing sayyidul awalin wal akhirin kon niru Nabi Ibrahim. Ketika Nabi Ibrahim diobong Namrud ning tengah-tengah geni, kok entek ngamek to. Dalam keadaan darurat, jenenge diobong ning jerone napa? Niku Jibril teko. Ya Ibrahim, apa kamu butuh saya? Aku siap nulung gue. Mas nek entekan wong difasilitasi Jibril, dipanitiani sinten? Jibril. Terus jadi Ibrahim ama ilaika fala, nabi gue ora butuh. Malaikat Jibril tidak sopan. Lah ya ora ambek aku. Maksudnya itu kowe ngomong kok tak sampe ada pangeran. Jawab Ibrahim cek ilmu hasbi min suali ilmuhu bihadi. Lho nek sampe ada pangeran disuruh tanpa liwat kowe lho. Jadi sak Jibril dianggap hijab. Mereka dia semua korobin betul. Dia dengan Allah itu tidak ada hijab sama sekali. Gak usah pelantaraan Jib. Jadi gambarnya dia dengan Allah sudah menyatu sekali, sudah dekat sekali. Justru Jibril dianggap problem loh. Ama ileka kalau aku butuh kowe. Lah ya maksud itu sampai tak sampai pangeran. Loh, nah pangeran disuruh tanpa kowe. Akhirnya Jibril ngaku nih, dan Ibrahim Khalilur Rahman, orang sing wis makome Khalilur. Aku kowe tapi nyampe pangeran mubang. Moro kuburan, moro multazam, moro raudhah iku ora mesti tok pangeran. Lah piye sing mbok usang-usung dhuwit cek. Sawangane moro multazam sing mbok gawa cek dhuwit. Nah ning kono dungo mandi. Pikirane yo sugih. Nah ning kono dungo mandi pikirane kok iso tuku tanah. Mbok usang-usung dhuwit terus. Sawangane moro multazam mbok gawa-gawa cek dhuwit. Ya mau ya mesti hijab, entek raudhah, entek multazam. Sebab itu Quran ngendikan masalah makam mustajab sekali salah donga iku elek. Ini ketika Allah cerita makam multazam, fa idza qadaytum manasikakum terusane ayat wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wong kok ning tempat-tempat mustajab iku donga urusan dunya tok. Nggih. Jadi wong sing ning multazam to ning raudhah to ning tempat-tempat mustajab kok dongane urusan dunya tok. Iku mayyaku rabbana atina fid dunya iku mesti kok wa malahu fil akhirati napa min. Engko akhirate ora kedu. Lah donga sing standar piye ngene sing sapu jagat iku. Sebamin mayyaku rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati napa hasanah wa qina adzabannar. Nah kompromi ya dunyane entuk akhirate napa. Tapi yang sampean harus tanamkan itu tak ada sampai duit gue ngalor ngidul nganti tok raudhah multazam itu tempat-tempat suci. Gue karangan tok kono tanah tok kok. Nah kita ini masih sering begitu. Moro makome wali kita kepengen tahajud, kepengen duha itu sing digawe cek duit. Muga dijazah nak maca iki duit akeh digawa-gawa cek urusan duit. Orang tahu murni urusannya Allah. Nak wong mukmin sejati kan masih digawe urusannya Allah. Aku nak sujud tuh nyaman be Allah. Aku nak pas wiridan lebih nyaman be Allah. Bahwa kita sebagai manusia itu membutuhkan Allah dengan arti kita ingin diberi duit. Itu urusan basariyah. Tapi yang kita bawa pertama itu Allah. Paham ya? Ora duit, ora kepentingan. Mulane ketika kanjeng Nabi famang kanat hijratu ila Allahi wa rasuli fa hijratu ila Allahi wa rasul. Wong kok kalek pertama niate piye ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasul. Tapi nak kowe digawa dhuwit yang mengantar kamu ke wali-wali, ke ziarah, ke ilmu tajam dibeli kepengen sugih ya iku fa hijratu ila ma hajarah ila. Mulane ketika kanjeng Nabi wa mang kanat hijratu ila dunya yusibuha imra'atan yang dihuwa fa hijratu ila ma hajarah napa ila. Mane mare ini ya ngaji-ngaji teng mriki dunya digawa ngalor gitu wis kere seneng dunya. Seneng dunya sugih sumbut ana sing disenengi. Wis melarat seneng napa? Dunya sempurna. Padahal sampean dadi wali liwat jalur melarat paling cepet. Butuh sabar tok. Tol, nggih. Dadi wali liwat jalur melarat itu jalur tol. Sekali ridho mek kodok-kodok pengiran sabar langsung wali. Nek sugih syaratnya akeh. Ana zakat, sedekah, infak. Repot. Sampeyan milih jalur ari tol kere, cepet. Tapi mau sabar, aja terus drengki hasud. Nah, rata-rata wis kere hasud, terus sempurna kan. Naudzubillah napa?
Jadi khofan artinya tembuti ngeregani ya. Jadi bentuk ibadah aku tuwet tahu posisi maqam rabbi. Ya, nak bentuk ibadah iso bentuknya istiqnas billah sangat nyaman dengan Allah. Ini gue radhiyallahu anhu maradu ana. Terus kanjeng Nabi ini nak sholat nih sampai Nabi ngendikan hubbiba ilayya min dunyakum isnani, aku seneng dunia loro atibuan nisa. Mergo Nabi nyatane yo duwe nyatane di garwa kathah. Tapi wa qurratu aini fis sholat nggih bener ya. Hadis ini wa qurratu aini napa? Fis sholat. Tapi kenyamanan tertinggi dalam hidupku adalah saat melakukan apa? Sholat. Jadi kita Islam mulai cilik rong tahun nek mati sholat. Islam cilik nganti tua itu seneng tenan nek nganti duwe. Sumpah tenan nek ra duwe. Kali-kali seneng tenan muga ape sholat kan gaya to. Jadi Islam sejati, mana sholatnya madem ngetan ngulang ngalor gitu. Repot. Kulo niku bolak-balik ngomong teng santri. Umpama ilmu hakikat itu gak ada sesat. Niku kulo nyari atno ilmu santri itu hakikat. Wong kulo niku apal hikam. Kulo niku sering sinau ihya. Urusane ilmu hakikat itu gak ada sesat. Niku mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat anggar ilmu hakikat mari sesat. Anggar sing ngomong gak ulama lho. Utus sing ngomong ulama mari sesat. Lah gitu. Hakikate Allah atau budi-budi wonten to bagi. Lah bawa makum. Lah nang ora ada madhep mulan barang lho apa? Ngetam ya ana Allah, mulan ya ana Allah, ngidul ya ana Allah. Mulane Islam sejati ku salat tuh malah haram madhep mulan tok. Iku gak ngregani posisi pangeran. Soale pangeran ning mulan tok. Nah, jangan-jangan ya bener pancen. Ilmu hakikat pancen selalu begitu. Zaman Husain Al-Hallas niku sampai dihukum pancung mergo nanamno ilmu hakikat. Niku wahdatil wujud. Manunggaling kawula ing Gusti. Siti Jenar dihukum wali songo ya mergo wahdatil wujud. Manunggaling kawula ing Gusti. Tapi hakikate gak salah. Hakikate koyo Nabi Ibrahim mau mbek Jibril ora buta. Tapi kan Nabi Ibrahim nabi, seorang ulama sehingga terkendali emosinya hubungan dengan Allah. Nggih. Menyatu nabi Allah terkendali mergo beliau orang syariat. Nah anak uang hakikat itu terus menyatu tenan. Husain Al-Hallas ditakoki, "Ma fi jabi Allah." Ora ana Husain Al-Hallas, sing ana Allah. Lah nggih Husain Al-Hallas jenengan niku ora ana Husain, sing ana Allah. Wah itu juga jadi Siti Jenar nggih ngoten. Para wali ni bali jenengan sapa nggih jenengan Siti Jenar ora ana Siti Jenar ngene anane Allah. Ya akhirnya dihukum pancung. Mergo ilmu hakikat itu macam ngeri to, cara diajar teng tiang kata yang jan ngeri. Jadi wow kados niku, Allah ning ndi? Ya ning ndi. Wong fa nama tu walu fatama napa? Juga. Terus kowe takoki lah ada salat padhem ngetan ber. Ada madhep mulan. Mana wingi sing tengene Sulawesi Islam sejati nak salat ya mulan ngetan ngalor gitu. Niku resiko ilmu hakikat. Mulane ngendikane Sayyidina Ali umpama ilmu hakikat diulang walas tahal larijal muslimuna dami yaro nama yaf'alunahu hasana mesti ngomong ngalalo darahku. Mergo ilmu hakikat diajar mesti dadekno kesesatan kata to nggih to ilmu hakikat itu ngeri to ini mau kados Allah ning ndi ya ning ndi fa nama tualu fasamawat ada salat madhep mulan mergo kiblat ku ning kulon la ibadah Ka'bah apa trimo watu. Sebab itu hakikat ini harus dikawal oleh orang-orang syariat. Dikatakan Sayyidina Umar, senyata ini Sayyidina Umar. Beliau ketika ngimani Ka'bah atau Hajar Aswad kita ngerasa sirik. Wong iku piye watu. Zaman Nabi umur 36 kelintir banjir ya kelintir. Apa hebatnya Ka'bah? Trimo watu. Tapi kowe ketika anti Ka'bah jenenge anti syariat. Mergo ngendikane Allah Rasul wong kon ngurmati Ka'bah. Tapi kowe iman yo kliru ngku watu. Sebab itu Umar dia jalan tengah. Dalam semua riwayat Bukhari Muslim, Umar tiap ngabung Hajar Aswad itu komentar, alim tu annaka hajarun la tadurru wala tanfa. Walau la anni ra'aitu Rasulullah wa qabbaltu kama qabbal. Juga gitu tentang tarik-tarik Umar ngabung Hajar Aswad komentar. Wah, aku ya roh kowe trimo watu, ya la tadurru wala tanfa. Umpama aku ora roh Rasulullah ngabung kowe ya keduga ngabung kowe. Kowe trimo watu. Itu sesuatu yang hakikat tapi dikawal dengan syariat. Artinya karena Rasulullah ngambung Hajar Aswad, Umar yang ngambung. Tapi ngambungnya orang nganti dia terikat secara iman nganti dadekno musyrik ngimani watu. Podo kita sholat ngoten, secara syariat kita sholat madhep mulon.
Tapi madhepe kulon kita orang nganti mengganggu ilmu hakikat kalau keyakinan kita fa nama tualu fasama napa wajhuwa. Sebab itu kabeh ulama sepakat ilmu yo kudu bareng telu hakikat syariat napa tarekat. Nah jenengan tanglet. Telu bareng ra angel. Angel cara angel aturane ngono kok. Wak sepeda motor ya ana gas, ana rem, ana kopling kudu ana kabeh. Angel ra angel nak jenis sempurna kudu telu iku. Kowe gas tok ya nabrak rem tok ora mlaku kan. Iya toh? Senengane kok ngerti agama. Angel ra angel pancen aturane ngoten. Ngombe mangan ya ono ngombe, aturane ngoten. Ojo sitok-sitok, mergo ojo kurtingan. Sebab itu ilmu hakikat itu hati-hati ya. Ilmu hakikat itu punya banyak kelemahan, itu tadi selalu melahirkan satu hal yang salah. Jadi tadi swingi seneng TV tapi sing debat fatwa Islam sejati itu sesat. Mergo salat ya madhep ngulon. Kula wingi ndelok teng Metro TV itu kiai ini diwawancarai ngoten. Saya tuh sangat resah. Kenapa justru dengan syariat itu kok agama menjadi tidak hakikat? Maksudnya gimana? Lah sholat kok hanya menghadap ke barat itu kan enggak ngergani posisi itu. Tuhan itu ada di mana-mana kok madem ngulon. Sebab itu harus ada dong sholat kadang-kadang madem ngalor ngidulnya. Gitu. Praloro sampean. Masuk akal. Masuk akal ini. Sampean bantah yang musyrik no. Macam hakikate ngoten. Pak nama tualu pas nama napa? Waduh. Mana bener ceritanya Abu Nawas, nak uang bawa ilmu hakikat terus tiga badut-badutan, ya nak ngono ngene, ya nak bedak maling yang melayu ngetan, dia melayu mulang. Lah kok sakit dari bumi bulat, mbak adok. Lalu rutin orang acur-acuran. Jadi secara falaklah aja nih sholat itu orang wajib madhep kiblat. Lah nek bumi bulat bola Ka'bah ning diwae ke madhep diwae akhire tok to nggih. Nggih mboten. Lho nggih to nggih bumi cara ilmu falak kan bulat bola to. Berarti mau kira madhep ngulon nak diukar-ukar tetep tok to. Angger garise padha nggih mboten. Lho nggih to, malah nak madhep ngetan iso pas to. Misale Ka'bah teng mriki, sampean teng mriki. Lah nek bumi tenan bulat bola suwe dari falak nggih, pancen tenan bulat bola. Sampeyan madhep ngetan tok mriki to. Iya to? Menurut edan kabeh. Paham ya? Tapi ngoten niku dunya ramene dunya ngoten niku. Ilmu hakikat mulai Nabi Adam sampai kiamat itu ngelahirno kesesatan. Zaman riyen ana kasus Husain Al-Khallas. Kemudian terkini wali songo wonten Siti sinten Jenah. Saniki lagi kuatah. Ngomong sing ngeklaim duwe ilmu hakikat sing ning gunung-gunung ge kuatah. Agama nggawa fantasine dhewe, nggawa khayale tiyang. Iku repotnya agama nak wis gak lewat ulama. Sebab itu ngendikane ulama-ulama agama iku kudu musalsal, kudu duwe guru. Mergo nek ora duwe guru terus nglakoni agama nuruti versine dhewe-dhewe, nuruti carane dhewe-dhewe. Lha iku sing dimaksud man ta'allama bila sayyin fa sayhu napa setan. Wong sing belajar tanpa guru, gurune setan. Mergo rata-rata ngambil pahame dhewe sepihak. Akhirnya cara Jawa dipek menangi dhewe, anut enake udele dhewe. Enggak kan kata saniki aliran. Salat jamaah mbek ra jamaah apik endi? Ya apik ra jamaah, mungkin ora jamaah ikhlas, ora kuwatir disawang wong. Masuk akal dari segi itu pembunuhan sifat riak masuk akal. Tapi piye wae sing resmi dawuh Nabi sholatul jamaati afdhalu min sholatil fardhi. Bisabin wa isrina napa? Daru. Jalan nuruti perasaane tiyang salat jamaah tapi kira ora sunat. Aman sholat dhewe mergo aman sangka riya, aman sangka ujub, nggih mboten. Tapi kemudian kan piye sing resmi Nabi dawuh nak sholatul jamaati afdhalu min sholatil fardhi. Iki betapa agama nak nuruti karepe dhewe-dhewe ora ono bare. Paham ya? Lah suwe-suwe kayak aliran nak wudu-wuduni bokong, kok sing batal bokong. Nah itu terus nah. Nalar ora kena, wong sing batal iku kok sing mbok wudune rai. Sesuai agama mbok protes min awalihi ila akhiri. Mergo ilmu hakikat itu duwe resiko ngoten. Riyen Sayyidina Ali mun memperkirakan andai kan ilmu hakikat itu dipakai walas tahal rijalun muslimun adami. Yaro nama yaf'alunu khasana mesti ada terjadi penghalalan darah. Mergo kemudian ada paham sepihak.
Gini wow kados wa aqimis sholata li dzikri. Nyatane teng Jawa nglahirno teng kene Yogya Solo kathah yang Islam taat tapi ra salat. Mergo salat iku sementing eling Allah, anggere eling Allah ya wis salat. Mergo wa aqimis sholata napa li dzikri. Ono amun sepihak to. Wong nyatane nabi ku ya eling pangeran dengan cara salat. Jadi sing nyelametno kita ku syariat, nyatane nabi eling Allah ya lewat napa? Salat. Lah nek nganggo carane dhewe sementing eling. Sebab itu Islam kejawen, Islam nopo iki ronggo warsit kok macam-macam aneh-aneh ku awal-awal Islam sepi. Sebab itu Allah ngendikan lewat Kanjeng Nabi kon nerangno ilzamu jamaahirul muslimin. Alaikum bil jamaah fa inna yadawi napa ma'al jamaah. Orang itu harus mau berkomunikasi secara bersama. Tapi yang hadis itu terus dibedalil partai apa teman kacau itu. Sakjane mboten urusan partai, maksudnya wong nak gaya berislam ana sing umume wong. Umume wong syariat salat ya salat, umume wong salat madhep ngulon madhep ngulon. Senajan to cara hakikat itu kowe madhep ngetan ya ketemu Allah, madhep itu ya ketemu. Enggak dong, cara hakikat pancen ngoten, bahkan cara falak kan ngoten. Cara falak sampean salat madhep ngetan dengan garis yang sama madhep ngulon niku tok Ka'bah to. Nah, kok teori falak tok buat. Ya tok bumi bulat-bulat gitu. Tapi saya ini jajal cara pun lama, saya ngono jajal lah. Nah kalau malik ngetan ke beda kemu, nganti mati lagi ketemu. Ya, artinya jangan butuh cangkem elek, ngadepi wong ngoten iki butuh cangkem apa? Elek. Ya wis ben ape tuku rokok ning toko kidul mah kowe ngalor, engko aduk dhewe. Dadi ngono kudu dijawab cangkem apa? Elek. Lah dijawab apean ra kena to ndek ning ngandalno ilmu hakikat. Wis ngandalno ilmu hakikat nuduh kita syariat. Lah syariat nasib sial, niku lagi kulit di makom, ora lara sampe. Kono ora ngarep dikandani gelem mergo ngeklaim kono wis makom hakikat kowe syariat. Syariat mau diklaim terimoku kulit lara sampe. Mulane kula nak mulang teng sarang kula ngomong, nasib syariat ku elek. Mergo trimo diarani kulit. Kejari fasari atun kasafi natin watori kotun kalbah risumah hakikotun durun apa? Wala. Nasibnya syariat kali, itu mau jarani perau kunting mana? Nah, akhirnya uang sing ngeklaim hakikat dikandani wong syariat ra gelem, mergo mau jarani terima kowe wong kulit mengandani aku sudah hakikat. Nyor aku bener-bener wis tercangkem elek ngono. Ya wis kena tuku rokok ape tokone ning kidul mlaku ngalor. Nak kudu dicolong wong mlayu ngetan bedake ngulon. Penting cangkem elek, mergo kadang wong ora kena diterangno mbek cangkem apik. Lho nggih, Kanjeng Nabi piyambak nak bantah-bantahan kadang kakuatim nih, wailak waihak. Wailak iki jauh saiki jancuk. Lah mergo kadang wong diterangno cangkem apik ora kena. Lho kadang kula banyak apal hadis bahwa Nabi itu sering cangkem elek. Mergo ngadepi wong sing butuh cangkem apa? Elek, wailak waihak. Nah, teng hadis sampean sering wailak kok ngerti maknane ya jancuk utawa cilaka sira. Lah kok jare Nabi apian kok sering dawuh wailak wae. Lha iku ana asal usule, mergo kadang ana wong dicangkemi apik ra mandi, mandine kudu dicangkemi elek. Tugale kok ngene, kiai ra kerja, arep-arep sugih apa mungkin. Iku tuh cangkem apa nek kerja terus sugih, nyatane saiki jek kere. Kan padha. Lah kene tawakal bener dicangkemi elek, kono ora tawakal yo cangkem apik. Ya tuh balik Abu Nawas ini cerita guyon aja masuk akal. Abu Nawas ana udan yang melayu diloroi kancane Mbah Abu Nawas udan rahmat kok melayu jaga bener berarti bang tidak rahmat. Kan yang kemelek orang bare dari udan rahmat melayu ke rahmat kan elek to tapi tidak rahmat ya napa artinya nak ranang iyem kan namanya tidak napa rahmat paham ya. Mulane agama sing bener kuwi, agama sing bener ya ikhlas iku. Inti agama ikhlas. Nek nak nuruti cangkem, nuruti perdebatan kabeh sawangane masuk akal. Paham nggih? Mergo kabeh nak nuruti perdebatan kabeh piye sawangane masuk napa? Masuk akal. Nah, agama ya anut nabi ku titik. Mayuti Rasulullah faqad atau Allah in kuntum tuhibbuna wa fattabi'u. Ini dadi kudu anut kanjeng Nabi. Artinya ben sesuai aturan. Mulane kayak kudu di keyakinan sing apik ben dipirsani Allah iku pantes. Misale kowe iku ndablek sesuk mangan apa ora mikir. Lah blabekmu genti ngono jenenge tawakal ben luwih Islami. Ternyata kadang wong merakyat itu juga nyun sewu aslinya iku sombong. Biar kenal di bawahnya.
Lho wong wani kancanan sak dure butuh nyali lho Mas. Padha kancanan nang uraan ngene iki mungkin dosane gak tawaduk. Wong tawaduk wong ngenes asline. Gak tau syukur. Gayane tawaduk asline ngenes bloko. Dadi asline padha wae kabeh liya bluwakum ayyukum ahsanu. Lah padha kabeh asal dunya. Kula wis makome wis fanak mati rasa wis. Ora duduk kok guyu. Lah ora dithik kok guyu nek ora wong mati rasa. Lah wong kudu mikir tok kono, dunya ku padha kabeh. Kabeh liya bluwakum ayyukum ahsanu. Dadi Allah nyoba melarat wong suwe kabeh. Dan awal yang istilahno iku ora taskhira tapi sukhriya. Yen wong kudu ono ngenyeke. Nek gak ono ngenyeke ora seru. Jadi kowe ngadepi bojo ngene iki kon nyapu, kon gendong kabeh kersane. Dadi kena dilore kancam. Aku ora kalah mbek bojo. Iki kabeh kodok. Piye yo rasane brewok gagah. Mas ki brewok gagah. Terus apa? Momongan ambek nyapu iki. Mulane dolan ning kanca ngono niku haram nih. Dadi kowe nak gampang sedekah, gampang apik, Allah saking matur nuwune ning kowe mergo peduli ambek yang lain. Matur nuwune Allah dibuktekno rezekimu yo ditambah, kelakuanem sing elek yo dikurang. Dadi sing syukur pira-pira dibentuk ahsanal aska. Imam sinten Imam Sawi iki Mansur yo lucu. Ulama yo ono sing ngomong ngene tok ya oleh nyotok tok. Faja'ala ra'sahu ala warijlaihi al-asfa. Misale kowe digawe kaya ula piye? Wong ndas sampe sikil kok sejajar. Pira-pira ke manusa. Ndas ngene dhuwur, sikil nisa. Ya apik lho oleh iki contoh ya. Syukure ngono. Ya pantas kan apa? Pantas. Ayo misalnya ndas sampe buntut padha setara apa? Terser. Enak. Pokoknya ngaji itu ngaji gampang guys. Tetep nang dhuwur. Tetep nang dhuwur. Wong lanang ra duwe lah ya tetep. Numpang lah ya tetep. Wah ya repot. Nang dhuwur tapi budak sahaya, hamba sahaya. Ya lamu bersa wa ta'ala ma ngopo fi samawati berpro langit wal ardi. Ya lamunan bersa sapa wa ma ing perkara tusiruna kang rahasiane sira kabeh wa malan perkara tu linu kang ngetokno sira kabeh. Allah pirsa kelakuanem kabeh. Wallahu alimum bidatis sudur. Atimu iku Allah pirsa kabeh. Niat bodoni mbek ora iku pirsa. Dukung basa-basi apa dukung perkara entuk iku kabeh Allah pirsa. Sapa yo basa-basa. Bahasa basi apa? Bahasa. Apa dia? Bahasa. Ya cocok. Ngono. Ana sing muni ngene, kono bodho iki kene bodho. Bodho. Aduh, saudara jelas zaman akhir. Tapi tetep ana gunane wong dunya digawe pangeran mesti ana gunane. Bima kelan perkara fiya kang ing dalam sudur minal asrar sing boro-boro rahasia wal mutaqaddat lan boro-boro barang sing diyakini. Nah niki sing badhe kula terangno. Keyakinan termasuk amalul qalbi napa amalul qalbi. Mulane iki kudu keyakinan sing apik ben dipirsani Allah iku pantes. Misalnya kowe iku ndablek sesuk mangan apa ora mikir. Lah blabekelmu genti ngono jenenge tawakal. Ben luwih islami. Ya asline kowe iku ndablek, blek iku ndablek. Tapi kira mikir sesuk saiki dididik ngono iku jenenge tawakal. Dong ya. Ya, paham ya. Wedi mbek bojo asline mergo ora urun. Tapi di Islamno ngono iku jenenge sabar. Asline ora wani iku. Asline ora wani mergo ora urun. Tapi ngono iku jenenge sabar. Nah, kowe yo ngono ha anak pengajian iku asline ya golek-golek, tapi terus dididik Islam mbok yo niati dakwah. Aja golek-golek. Tapi dakwah kok ora tok yo ngamuk wong. Ora itu. Ora itu ya ngamuk ya. Cacak. Jadi Islam mau urun dan cara berpikir kita itu ya Islami ya. Mergo Allah taala ngendikan termasuk walaki yu'akhidukum bima kasabat qulubukum. Jadi apa yang ada di hati Anda termasuk dihisab cara pandang apa? Misalnya ngeten ya contoh gampang.
ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngersakno ana zakat, tak ulang ngersakno Ono zakat. itu jelas Nabi ngumumkan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim. Harta itu diambil dari yang mampu, dikembalikan sama yang miskin, mampu. yang tidak mampu. Dan orang Islam selalu berpandangan gitu, betapa baiknya Islam sampai sing ora mampu, akhirnya dipikirkan Islam lewat nomor zakat yang mampu. Tapi nak salabas yang mari akhirnya diparingi munafik yang sampai mati fa'aqobahum nifaqan fi qulubihim. Mereka salabas itu darani Nabi itu pungli. Khorot. Nah itu ning ati ngono tok iku wis masalah. Mergo fi'lul qalbi. Kena ndelok bojomu bodho misalnya orang pati iso salat mbek sing lanang ora ngregani. Kita anggap itu objek tarbiyah. Latihan dadi kiai. Uji cobane bojo. Wah iku pangeran suwahe masyaallah. Ora itu baik dong. Tapi ono ya, baru lah bojone bodoh beneran kena diakali. Masalahnya ning kono, Odo, lho akeh lho. Kiai pengajian yang daerah terpelajar. Ambek nang desa-desa seneng desa-desa. Karena daerah terpelajar itu gak kena dibodohi. Lho akeh lho kiai ra siap pidato ning kampus ning ndi kan mikir. Kena itu bodoh. Salam templek padha wae mikir bareng. Ning desa do sugih kultus. Wah, aman ya. Basah. Lah ngene iku apa pirsa? Kelakuan ati sing ngene iku. Sing nate kula ngalami, sing ora jare kula nate ngalami. Ada kiai yang sok merayat, kancane nang cilik terus. Nak kula kan mboten, kancane nang gede-gede ini ya gelem. Bu gede atine, bu gede awake. Kula niku kancanan rektor mulai menteri sampai wong cilik, wong ra cilik gelem kabeh. Cara aku kan kabeh hamba Allah. Ono kiai ini, kancane nang cilik terus. Dia itu ngerasa ibadah karena kancanan cilik. Suatu saat tanya saya, Gus, Mbah Mun kok kerso kancanan menteri, kancanan pejabat, kula niku seneng kancanan cilik-cilik. Justru sombong kon. Ki padum kancanan wong cilik mau kalah. Bukan wong cilik nggangge bokong kon gelem. Kancanan gede kan sak dhuwurmu. Astagfirullah piye tobat lakoni ya. Ternyata dia sadar. Ternyata emang gak dia nyali. Misalnya dia Gus cilik kancanan Gus gede ra iso ngongkon. Dia cilik kan tunggu kancanan gede. Biasa ngongkon dikongkon kan yo ora enak. Ternyata kadang wong merakyat itu juga nyun sewu aslinya itu sombong. Biar kenal di bawahnya. Lu wong wani kancanan sak dhuwure butuh nyali lho Mas. Nggih. Lah jajal saiki sale toha terus ketemu Gus-gus sing di pondok gede kayak gede terus diundang, "Ha." Oh. Kan terus dadi tawadhu. Tapi nak kancanan sak ngisore ya ning desa iso Soibul Fadilah, wal karomah, wasada, rong ada. Terus ana nek sing masalah wong wedok. Ana wong ora gelem kancanan wong ayu, jare wedi sahabat. Kancanan wong elek terus. Terus tak nyek, lha kira kancanan wong elek pikir piye? Kan gak ora sahabat kok elek ra ide. Lho kenyek to dosamu malah ngenyek. Jadi akhirnya wong padha. Lah iya dosane ngenyek kan. Sahabat piye wong merongos. Lah akhirnya malah ngenyek to blog-blog ngene padha. Bocah kok ilmu ra khatam yo ngene iki. Padha kancanan wong uraan ngene iki mungkin dosane gak